Спорт, ача-пӑча лапамӗсем, ҫӑмӑл автомашинӑсене лартмалли вырӑнсем пӗтӗмпех юнашарах. Шупашкар хулинчи Пир-авӑрҫӑсен урамӗнче пурӑнакансем халӑх пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртмелли программӑпа усӑ курса хӑйсен шухӑшне пурнӑҫа кӗртме пултарнӑ. Пир-авӑрҫӑсен урамӗнчи ҫуртсенче пурӑнакансем хӑтлӑ картиш пирки тахҫанах ӗмӗтленнӗ. Ӗмӗтленнӗ те, тунӑ та. Халӗ кунта ачасем вӑхӑта усӑллӑ ирттерме пултараҫҫӗ. Вӗсен хаваслӑ йӑл-куллийӗ кун каҫа пӗр самантлӑха та татӑлмасть. Спорт лапамӗ вӑйӑсем выляма, сывлӑха ҫирӗплетме, пӗчӗккисем валли чуччу, хӑйӑр ҫинче вылямалли лаптӑк та пур. Чупса ывӑнсан ларса канма саксем те вырнаҫтарнӑ. Ҫӑмӑл автомашинӑсем лартмалли ятарлӑ виҫӗ вырӑн. Картишсене асфальт та сарнӑ. Ҫакна пӗтӗмпех Халӑх пуҫарӑвӗ программӑпа пурнӑҫа кӗртнӗ. Ултӑ ҫуртра пурӑнакан халӑх ҫак шухӑша ырланӑ. 5 миллионта 800 пин тӑракан проекта 18-мӗш ҫулта ҫак программӑпа реализовать тунӑ. Ҫак ҫуртра пурӑнакан ҫынсем софинансированипе ӗҫленӗ, вӗсем 5 процентне хӑйсенчен кӑларса тӳленӗ ҫак проекта реализовать тума. Кунта пурӑнакансем хӑйсен картишӗпе паянхи кун питӗ кӑмӑллӑ. Ешӗл курӑк, илемлӗ чечексем кунта пур-ха. Анчах та ҫитес вӑхӑтра ҫамрӑк йывӑҫ хунавӗсем пуласса та шанать кунти халӑх. Ҫак ӗмӗте те вӗсем асӑннӑ программӑпах пурнӑҫа кӗртес шухӑшлӑ. Пире ҫак площадкӑсем питӗ килӗшеҫҫӗ. Ачасем валли площадка, икӗ спорт площадка пирӗн, баскетбольный, волейбольный площадкӑсем тата тренажерная площадка пирӗн пур. Пире пурне те питӗ ҫак килӗшет. Калинин районӗнче халӑх пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртес текенсем татах та пур. Паян ҫак программа вӑй илсе ҫеҫ пырать. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Бахтияр Велиев.